Sarani iha Timor laran tomak sente lakon matenek na'in ida, maka Monseñór José António da Costa, ne'ebé matenek no sakrifika nia an ba Uma Kreda Timor-Leste durante tinan barak. Sentimentu tristeza ne'e hato'o husi sarani Parókia Maria Auxiliadora Comoro, Rezinha Soares Ximenes, ba STL iha Katedrál Dili, Kinta ne'e. Nia dehan, Dioseze Dili lakon bibi-atan di'ak ida, Monseñór José António da Costa, amu ne'ebé matenek ho espíritu sakrifísiu, servisu iha Timor-Leste hodi haree knaar ne'ebé parókia hotu-hotu presiza. Arkidioseze Dili lakon padre ida ne'ebé matenek, padre ida ne'ebé ho espíritu sakrifísiu, servisu iha rai Timor, rai doben Timor, hodi haree knaar ne'ebé parókia hotu presiza, tanba arkidioseze tenke tau matan ba parókia hotu. Iha fatin hanesan, ermaun husi Parókia Balide, Calixto Soares hateten, besik tinan rua ho balun Monseñór José António sofre moras. No durante ne'e, amu hala'o pastorál iha Parókia Katedrál Dili, servisu di'ak ho simplisidade, hadomi ema hotu. Kuaze besik tinan rua ho balu ona, foin lalais ne'e, baixa ospitál, baixa ospitál, nia fila fali ba mundu seluk ona, fila fali mundu seluk. Durante servisu iha Parókia Vila Verde ne'e, amu nia servisu kapás tebetebes, kapás tebetebes ba kristaun katóliku sira, no mós ba kristaun sira seluk-seluk. Tuir observasaun jornalista iha Igreja Katedrál Dili, padre, madre, sarani sira mai husi parókia ida-idak, pertense ba Arkidioseze Dili, selebra misa, halo orasaun, no fó omenajen ba Monseñór José António nia mate-isin, ne'ebé daudaun ne'e sei rai hela iha Igreja Katedrál Dili. Joanina Belo, STL News.